Happy birthday to you. Walang handa. Happy birthday to you. Manok na wala. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, nasa inyo ano yan, ni Daddy? Yung tawag din candle niya. Ayun, yung candle. Yan o. Yung naninigarilyo dyan. Pasensya na kayo, hindi ako naninigarilyo eh. Ayan. Ayun. Oh, blow the candle, Dad. Pag blinuo nyo yung candle, huwag nyo ihipan ha. Dapat dila ang pampatay. Ayaw mo wish mo daw. Sige, Dad. Anong wish daw? Wish ka muna. Ano yung wish mo? Oo naman. Wish ka pa ng medyo tinanong. Good health. Oh, sige na. Blow the candle. Dila pampatay ha. Yes. Okay. Kain na.